Чувствую. Вы бачыце, зараз наступила осень і халодная пара. І урады літаральна ўсіх краін развітых прымаюць антыкавідныя меры. Асабліва тых, дзе наступаюць хвалі. Нават Расія, дзе вялікі ўсплеск, прымаюць меры. Але на бягучым тыдні вы ведаеце, што крывавы дыктатар беларускі адмяніў нават элементарныя меры. І якімі словамі дэмагогіі это бы не было, фактычна это вядзе да знішчэння беларусаў, да простых людзей. Там праводзяцца, напрыклад, якісь мерапрыемствы, прыехаў на якую там добрушскую фабрыку, зганяюць людзей, ні аб якай сацыяльнай дыстанцыі, масках не можа, не ідзе гаворка. А калі ён збірае паведамленне, то он смяецца над тымі, хто прыйшоў у масцы, называе іх напыснікамі. Ну, в бягучых умовах это просто не вытрымлівае крытыкі. Але, канешне, самае крыўднае, што пры гэтым терпяць беларусы і фактычна і паміраюць, потому что калі вы паглядзіце матэрыялы, вельмі шмат зараз выпадкаў, перапоўненыя больніцы. Таму я заклікаю вас, чтобы вы сваіх сваякоў, знаёмых і родных, якія засталіся ў Беларусі, заклікалі, хто не зрабіў, зрабіць вакцынацыю, прышчэпку, элементарныя антыкавідныя меры трымаць, дыстанцыю, маску. Вот. І хацеў бы яшчэ на заканчэнне выступу сказаць, што вот гэты выступ, ну, спроба беларускай рэвалюцыі ў жніўні 20-го года. Можна думаць зараз ужо чымся на гісторыі, ці правільна былі, што не гвалтоўныя, што не палілі шыны, там не змагались, збольшага это было гвалтоўна, ці мірныя. Але так ці інакш, то, что пратэсты былі мірныя, это прыцягнула шмат людзей. 100-300 тысяч выйшлі, дзякуючы гэтаму. І я заклікаю вас таксама не спыняцца. Ужо казалі, і вы самі ведаеце, што ў Беларусі зараз, ну, нават такой вот грамадой немагчыма сабрацца. Каб такое было, вот вы вышли, нават вы просто приехали бы в Беларусь, то это был бы one-way ticket. То есть назад бы вас не выпустили. Пытанне в тым, ці забралі вас адразу на мяжы, ці в Мінску, ў сваім горадзе, ці трошкі пазней. І таму вы, кожны з вас хай разумее, што в его руках, в его ногах моц. І трэба эту моц применять. Хай Бог вам даст моцы працягваць вашу дзейнасць. І будем молиться, каб Бог збярог Беларусь ад лукавого і беларусаў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Добрый день, друзья.